Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Yôhan čih, črăn 20, glông 19 truh 31. Tơ tlam hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ hăp ƀơi anih ƀing Jua tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđaiô, Yêsu rai laih, ding dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing Jua tui tlao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu gluh brơi gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tŏm gơñu lơ̆m Yêsu rai. Ƀing Jua tui pơkŏn laĭ kơ ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Plă kâo ƀu ƀuh ôh nam kơđin amăng tơngan Ñu, ƀu čut čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđin, hăng čut tơngan kâo ƀơi djeo Ñu, kâo ƀu tui gưt ôh. Čơpăn hrơi tơdơi ƀing Jua tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tŏm gơñu. Yêsu rai, lơ̆m bah amăng dŏ krư̆, Ñu ding dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Laih anŭn, Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai. Anai tơngan Kâo. Ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng djeo Kâo. Hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ glaĭ kơ Yêsu: Ơ Khua Adai kâo, hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo ih đaŏ gưt laih, mơyŭn ăt kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă laih ƀơi anăp ƀing Jua tui Ñu lu tơlơi pơƀuh pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng hơdrôm hră anai. Dŭm tơlơi čih anai pioh gih đaŏ gưt Yêsu yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, kiăng kơ lơ̆m đaŏ gưt gih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu.